bienvenidos a la clase 14 de Artística. El día de hoy estaremos hablando acerca de los sonidos de la naturaleza y de los animales. Y vamos a sonorizar un cuento con material reciclado o de cualquier material que tengamos en casa. Ten todo listo para poder realizar esta actividad. Te vas a divertir. En las clases pasadas hemos estado hablando acerca de los sonidos que nos rodean. Les quedaron muy bonitas las casitas y los felicito porque todos identificaron los sonidos. El día de hoy vamos a continuar trabajando, pero para identificar los sonidos de la naturaleza y los sonidos de los animales. Y dice en el Salmo capítulo 50, versículo 10, pues todos los animales del bosque son míos, y soy dueño del ganado de 1000 colinas. Conozco a cada pájaro de las montañas, y todos los animales del campo me pertenecen. Tenemos un Dios maravilloso, que no solamente creó a los animales tan bellos como son, sino que a cada uno les dio un sonido característico y hermoso. Por ejemplo, las aves del campo y las aves que escuchamos en las mañanas, su hermoso canto, o los gallos que nos despiertan al amanecer. Cada creación de Dios es especial y hecha con mucho amor. En la siguiente actividad, tú vas a tener que cerrar tus ojitos y vas a identificar el sonido, diciendo en voz alta si es sonido de un animalito o si es un sonido de la naturaleza. Aunque tú no lo creas, podemos crear sonidos de diferentes animales y de la naturaleza con materiales que haya en nuestra casa. ¿Estás listo para comenzar? Acompáñame. Muy bien. Primero tienes que cerrar tus ojitos y después tú tienes que mencionar en voz alta qué es lo que escuchas. ¿Listo?
bien, fue el sonido de una gallina. Y para poder recrear este sonido, lo único que necesitamos es un vasito de plástico. Yo utilicé de estos de crema y le hice un hoyito en medio. Tú le puedes pedir ayuda a un adulto y después le atravesé un hilito. En este caso yo usé un curly y lo atravesé, le hice un nudito y aquí ya jalo y se produce el sonido, ¿sí? Si tú no tienes este tipo de material, igual puedes utilizar un estambre, o un hilo un poco grueso. ¿Estás listo para el siguiente sonido? Cierra tus ojos y adivina el sonido. Muy bien, es el sonido del viento, es un sonido de la naturaleza. Y para esto utilicé un pequeño tubo de papel sanitario. Entonces tú tienes que soplar, pero no hacer tu boquita chiquita. No, tiene que ser grande. Y aquí crea como un tipo de canal y hace eco. Vamos a continuar con el sonido número 3. ¿Estás listo para identificarlo? Cierra tus ojitos. Muy bien, fue el sonido de un caballo. Y este está muy sencillo. Vamos a utilizar 2 vasitos. Yo aquí estoy utilizando el mismo de la gallina. Y únicamente vamos a golpearlo sobre la mesa. Vamos a continuar con el siguiente sonido. ¿Listo? Cierra tus ojitos. Muy bien, si dijiste truenos, excelente. Si tú tienes una pasta de algún libro que sea un engargolado, con ese puedes hacer el sonido de los truenos. Muy bien, vamos con el siguiente sonido. ¿Listo? Cierra los ojitos. Muy bien, son pajaritos. Y para crear el sonido de los pajaritos, lo único que estoy utilizando es un espejito y un pedacito de unicel, ¿sí? Y con esto lo frotamos y ya tenemos el sonido de unos pajaritos. ¿Listo para el siguiente sonido? Ojitos cerrados y comenzamos. Muy bien, fue el sonido de la lluvia. Y para crear el sonido de la lluvia, lo que estoy utilizando es una sopa de fideo cerrada y podemos realizar diferentes movimientos para representar el sonido. ¿Listo para el siguiente sonido? Ojitos cerrados. Muy bien. Este está un poquito complicado, pero muy bien para los que lo adivinaron. Es el sonido de las ranitas que salen después de la lluvia. Lo único que necesitamos es una tapadera de metal con estas tapaderitas que tienen este botoncito. Con ese lo ponemos sobre la manita para hacer un poquito de eco y con nuestro dedito lo pulsamos y hacemos el ritmo que hacen las ranitas también. Estos son algunos de los sonidos que nosotros podemos crear con material que tenemos en casa. Pero esta solo es una propuesta. Si tú tienes otra forma de crear algún sonido, también lo puedes hacer. ¿Qué tal, chicos? ¿Identificaron todos los sonidos? Recuerda que si no tienes el material que se mencionó en el ejercicio anterior a la mano, puedes pausar el video y tomar el tiempo necesario para buscar todos estos materiales y también en el que necesites apoyo, pedirle a algún adulto que te ayude. Ya que tienes tu material listo, a continuación les voy a contar un cuento donde van a escuchar
diferentes sonidos que voy a realizar con el material que utilizamos en la actividad anterior. Era una mañana muy hermosa y soleada, mientras que en la granja de Florencio todos los animalitos dormían tranquilos. Los únicos que despertaron al salir el sol fueron los pajaritos que disfrutaban del día con su alegre canto. Fue tanta su alegría que con su cantar despertaron a las gallinas, que no dudaron de acompañarlos con su alegre sonido. No pasó mucho tiempo cuando de repente llegaron los caballos un poco cansados de recorrer el campo toda la noche. La granja se llenó de tantos sonidos que parecía una fiesta. Las gallinas cacareaban y los caballos trotaban al ritmo del canto de los pajaritos, hasta que llegó Florencio y les dijo con fuerte voz: «Escuchen atentos, algo está por pasar». Todos se asombraron, haciendo silencio para poder escuchar. Pero a lo lejos se comenzaron a escuchar las ranas y los sapos. Parecía que disfrutaban de su momento, pues todos los escucharon atentos y supieron que pronto comenzaría a llover. Poco a poco el sol se fue cubriendo con las nubes grises y un suave viento comenzó a soplar, y con él llegó la lluvia. Todos los animalitos de la granja buscaron dónde cubrirse, no solamente de la lluvia, sino de los truenos que también se escuchaban con fuerza. Florencio se acercó a ellos y les dijo: «No teman, que después de la tormenta siempre llega la calma». Y así fue. Poco a poco se fue quitando la lluvia hasta que paró. Todos miraron al cielo y vieron al sol salir de entre las nubes, y la fiesta de la granja volvió a comenzar. ¿Les gustó la historia? Si aún no tienes listo el material, puedes poner pausa para que lo prepares, y cuando te encuentres listo ya con todo el material, sí puedes ver el cuento y tú lo podrás sonorizar. Recuerda que para esto también tienes que practicarlo, no te va a salir a la primera. No te desanimes y practica los sonidos. Debes de tener listo tu material para la próxima clase que nos veamos en Zoom, porque en esa clase yo les voy a contar la historia y ustedes, teniendo su material listo, van a ir haciendo los efectos de sonido. Espero que les haya gustado mucho la historia y la actividad de esta clase. Adiós, hasta mañana. Adiós, adiós. Qué lindo, lindo verlos, verlos hoy. Adiós, hasta mañana. Adiós, adiós. Qué lindo, lindo verlos, verlos hoy. Adiós a los niños. Adiós, adiós. Qué lindo, lindo verlos, verlos hoy. Adiós a las niñas. Adiós, adiós. Qué lindo, lindo verlas, verlas hoy. Adiós, nos vemos la próxima.